Udah gua dicap tukang nyetir lagi, sekarang dicap maling mangga. Sialan lu. Iya. Kena gua hajar lu. Gimana lukanya? Udah belum? Udah sembuh belum? Alhamdulillah bang, udah rada kering nih. Iya dah. Bang, itu orang yang kayak nabrak kita. Ya, udah biarin. Jangan dihiraukan lagi. Ngomong-ngomong lu kenal kagak sama bocah pembantu santar yang perempuan? Lah, juragan. Emang kagak kenal, makanannya segala. Ya dah, itu tolol amat sih. Gua kagak bakalan nanya kalau kenal mah bloon. Iya, maaf Gan. Itu bocah anaknya si Jasman, Gan. Maksud lu si Jasman? Si Jasman mana lagi? Kan gara-gara si Jasman kita di penjara. Nah, kebeneran gua ada jalan buat balas dendam sama si Jasman. Balas dendam gimana maksudnya? Aduh, pada bloon banget sih lu berdua. Nih, kalau kagak gara-gara si Jasman, kita kagak bakalan ngedekem di dalam. Di dalam mana, Gan? Oh, di dalam sumur. Lu berdua, Ki. Lu nyebur sekalian sono. Set dah, semati kita kedinginan, Gan. Habisnya lu berdua tell me begini. Kalau kebanyakan minum air hitam ini kayaknya begini nih. Jadi kita berdua kudu minum air susu, Gan. Kan putih air susu mah. Air beras atau air tajin yang pantas buat lu berdua mah. Emang kita mereki apa? Dikepretin air beras. Udah lu jawab aja kayak bocah lagi di tes sekolah. Sekarang sini lu berdua. Sini lu berdua. Nah, paham kan lu berdua? Paham kan, paham. Paham. Syukur dah kalau lu paham. Ya udah. Sekarang kita bubar dulu. Ntar malam lu pada ke rumah gua ya. Lu ke sono ke rumah si Jasman, calon mertua gua. Paham lo? Paham. Ya udah. Yuk. Gin, sekarang kita keliling udah lumayan nih. Data warga hampir tinggal sedikit lagi. Mudah-mudahan nggak ada gangguan orang yang kita datangi di ini ada di rumah. Iya Pak RT, soalnya udah rada siang juga ini. Perut udah kegerujukan Pak RT. Kayaknya lapar ini. Lah, lu keliling ayam jago bawa-bawa, jadi kayak berisik kekeruyuk. Lah, siapa yang bawa-bawa ayam Pak RT? Lah itu, lu barusan keruyuk. Emangnya bukan ayam jago itu, Pin? Lapar Pak RT, lapar. Syukurlah Pak RT emang paling baik. Mau ngasih saya makan sama ayam. Makan ayam ayam. Ono kandang bukan ayam mah. Nah, Pin, ada gangguan jam makan lu. Udah pasti keganggu. Tapi ini penting juga, Pin. Selama ini bibit gosip di kampung ini orangnya, Pin. Gara-gara dia nih kampung kita jadi rame. Mudah-mudahan atau lagi nongol, Pin. Iya, Pak RT. Udah pasti keganggu jam makan saya ini mah. Ayam udah pasti rame, Pak RT. Sebab ini pengganggunya nih. Aduh, soy. Gangguin apa, Pak RT? Emang saya rase? Gangguin ayam. Tolong saya, Pak RT. Soalnya saya dikejar si Asuy. Eh, kudaku. Lari gagah berani. Wah, aduh. Aduh, Pak RT sama Pak Hansip, saya malah dilepas. Tega banget sih. Ah, kan lu juga yang pengen dilepas sekalian sama kuda lu. Eh, sekalian gua lepas, woi. Lah iya, itu kuda lu. Makan aja kuda lu tuh. Eh, kudaku, lari gagah berani. Nah, atuh lagi, Pin. Kata gua kayak datang, Pin. Atuh lagi nih. Lah iya, Pak RT, temennya kuda ini. Biarin jam makan keganggu ya, Pak RT. Aduh, udah. Udah kenapa lu? Jatuh. Coy, Apa-apa lu? udah lu, ngeselin. Gua Lah, kuda. Kita lu punya jurus. Gue juga punya jurus. Emang lu aja yang punya jurus? Nih gua ge punya jurus. Lihat nih jurus gua. Maaf, Pak RT. Pak Hansip, saya mau ngasih jurus nih ke si kuda, ke si Asoy. Nih lu lihat jurus gue. Jaim, jaim, tulak bantingkeun. Mundur, mundur, mundur. Maju, maju, maju. Ya ipong, ya ipong. Cengkling, cengkling. Puas lu, kuda. Yang satu jurus cengkling-cengkling, yang satu tetot.